Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, yang ulun hormati para tokoh-tokoh, yang ulun banggakan hadirin hadirat. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu di dalam curahan rahmatnya Allah dan selalu di dalam lindungannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, malam hari ini kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa berhadir di tempat ini. Matikan corongnya, kada bagus. Mati. Matikan aja. Ya. Satu. Naikkan volumenya dikit. Satu, dua. Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, kita barataan malam hari ini dikumpulkan oleh Allah di tempat ini untuk bersama-sama fastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita hidup di dunia ini, maulah kita hidup di dunia kada salawasan. Allah Ta'ala maulah kita hidup di dunia satumat haja. Setelah kita diadakan ka muka bumi, lalu kainanya mati. Maka mati ini pian mun kada besangu, kaya apa lah? Mati muder, ha. Mun kada besangu nih. Maka nang kita pikirakan nih, besangu nih nang penting nah. Sasanguan ngini nang penting. Makanya disuruh fastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan. Nah, di sini berlomba-lomba ini gasan kita mati. Cagaran tabungan kita, simpanan kita, persiapan kita menghadapi kematian. Kita sadar ja, kita kada hidup salawasan. Buktinya, orang-orang nang tadahulu pada kita adalah nang salawasan hidup di dunia. Sajagau-jagaunya Fir'aun, ya mati jua. Andaikan ada manusia nang kada bamamatian di dunia ini, tentu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada pacang meninggal dunia. Rasulullah zahirnya kadada lagi di alam dunia nih. Rasulullah sudah ke alam barzakh, di alam yang lain. Ya, walaupun menurut keyakinan kita, Nabi Muhammad itu tidak meninggal dunia, cuma berpindah wadah. Ketika kita pacang dihadapkan dengan kematian, orang nang pintar tu bapikir. Rasulullah menjelaskan waktu ditakoni siapa itu orang pintar, Nabi menjawab, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut." Orang yang cerdas, kata Nabi, adalah orang yang bisa meredam hawa nafsunya. Bukan mahilangkan nafsu. Mun mahilangkan nafsu, pian lain manusia ngarannya. Manusia ni ada akal, ada nafsu. Mun nafsunya hilang, malaikat ngarannya. Lain manusia lagi. Tugas kita jadi manusia meredam hawa nafsu. Nafsu handak babuat nang kada baik, ditahan. Nafsu handak malanggar parintah Allah, diarit. Kada manggawi ni, sabar manahaninya. Ini bagian daripada meredam hawa nafsu. Orang yang pintar bisa meredam hawa nafsunya. Lalu yang kedua Nabi menyebut wa amila lima ba'dal maut, dan ia menyediakan bekal untuk menghadapi kematian. Itu orang pintar. Bukan berarti orang pintar itu yang minum Tolak Angin, lain. Orang pintar minum Tolak Angin, lain ngintu. Orang bungul minum minyak angin. Lain itu orang pintar. Yang dimaksud orang pintar nih orang yang bisa menyediakan pacangan inya mati itu nah inya besangu. Makanya Rasulullah mamadahi kepada sapupu sidin Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, disebut oleh Nabi, "Kun fid dunya ka'annaka gharib aw abiru sabil." Jadilah engkau hidup di dunia ini seperti orang asing atau seperti orang nang rahatan marantau, di perjalanan, musafir. Orang musafir tu seumuran lah di jalan? Kada, inya pasti ada tujuan. Bila sampai ka tujuannya, selesai perjalanannya. Kaya itulah kita hidup di dunia. Kita hidup di dunia, ada hidup sesudah mati, ada akhirat sesudah dunia. Diganang, kita nih hidup, wayahini hidup, imbah kena kita mati, imbah mati hidup pulang. Ada hidup sesudah mati, ada akhirat sesudah dunia. Itu perlu kita ingat. Nah, sehingga di situ kita merenung, kita bapikir, amun aku kada basangu, nangapa nang dikuleh? Basangu kadada, maulah di sana minta pahala lawan orang. Di dunia ni haja pian ngalih handak bapipinta. Oh, tangahnya minta pang duit, kada rigi jar sidin aku mari kau duit. Ungulan jar sidin aku handak mari kau duit. Sariki urang di dunia, apalagi di akhirat, kawalah handak minta pahala lawan orang. Kada kawa, nafsi-nafsi pian masing-masing. Nah, maka malam hari ini bersyukur pian diringankan batis, diayunakan Allah Ta'ala tangan menuju ke tempat ini, niat untuk berlomba-lomba ikut andil dalam kebaikan. Tujuannya gasan kita jua sabarataan. Maka pada malam hari ini, saat kita melihat keadaan panitia masjid mengharapkan uluran bantuan, sumbangan daripada kita, maka tentunya amalan nang paling afdol malam hari ini adalah bersedekah. Ini amalan paling afdol nang kita gawi saat ini adalah mengeluarkan sebagian harta kita untuk kita sumbangkan ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang nang rajin basadakah, hidupnya kada pacang miskin. Suah lah pian dangar urang rancak basadakah hidupnya miskin? Dada. Urang hidup basadakah tu makin tambah sugih. Sugih, sugih, sugih tarus. Karena Nabi menyebut, "Ma naqasa malun bis sadaqah, bal yazdad, bal yazdad." Harta yang disedekahkan kada pacang berkurang, bahkan bertambah, bahkan bertambah. Itu disambat Nabi. Percaya, yakin kita bahwa sedekah itu akan menambah-nambah harta. Kadada sejarahnya orang miskin gara-gara basadakah. Amun gara-gara main judi miskin, banyak. Banyak gara-gara main judi. Apa aja urang maka bangkrut wahini? Apa masang dadu saban hari gawian. Nah, pangkatia miskin. Nya orang main judi ini penasaran pian. Yang kalah ni penasaran, yang menang ni tambah supaya laku menang pulang. Apa jar Rhoma Irama tu lah lagunya? Ya, memang judi pang pemulaannya, ada yang sambungannya tu nah. Judi jar lah. Menjanjikan kemenangan. Nah, aja. Bohong, jar Rhoma Irama. Apa yang sambungannya tengah-tengahnya tu nah? Ingat lagi ulun nah. Intinya judi ini maulah ketagihan. Kayaknya yang menang ni tambah supaya penasaran lagi, laku manang pulang. Yang kalah ni penasaran jua, kalau ku pina ada cagarannya manang. Itulah penyakitnya sudah. Nah, maka dari itu, kada suah tadangar pian orang basadakah, miskin. Tapi kalau judi, miskin, banyak. Sampai tajual rumah, tajual mobil, tajual macam-macam, banyak banar. Tapi orang basadakah kada pernah miskin. Ada pernah diceritakan pada zaman dahulu, Orang di kampung itu hidupnya miskin, pian. Miskin. Eh, miskin ja, salah sambat ulun. Sugih bangat, tapi pamalar. Paham lah pamalar? Liwar pamalarnya. Ingken banyu di titikan ni, anu, banyu di ganggaman kada titik. Nah, diganggamnya banyu. Banyu kada titik bila inya mangganggam. Saking pisitnya mingkuti harta. Ternyata orang ini suatu hari maulah wadai hangit. Hangit sabigian wadainya. Lalu ada nang mangetuk lawangnya, handak minta makan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Apa habar?" "Ulun sudah 2 hari kada makan. Tolonglah sisihkan harta pian sebagian agar ulun bisa makan." "Ya, ya, ya, tunggu sebentar. Ada nih satuangan." Satuangan tadi pang wadai. Wadai napa orang nyambat tu? Ruti kukus. Barang ai ruti kukus kah ruti bulu, pang ruti bulu asa kada baik pang. Bulu diulah ruti. Sabigian nih hangit. Nah, sabigian hangit itu dibariakannya dengan tulus ikhlas karena Allah Ta'ala. Karena hangit. Ngarannya urang lapar, biar hangit tatap makan urang. Ada urang nang kada urang bapilih, parut lapar napa? Parut lapar tu baik makan daripada mati. Akhirnya dimakannya kan, dimakannya roti itu. Singkat cerita, nang membari roti ini mati. Meninggal dunia. Orang nang pamalar meninggal dunia, itu tadung, ular di dalam kubur sudah siap handak mahantam lawan inya. Malaikat siap handak mencambuk lawan inya karena hidupnya liwar pamalarnya. Nah, hati-hati nang pamalar. Cambuk malaikat pian. Orang yang kasyaf diperlihatkan Allah Ta'ala. Kaya apa orang nang pamalar ni waktu meninggal dunia? Hanyar tabuat dalam kubur, bejauhan orang pada kuburnya, langsung malaikat, nah, handak mailai, mailai cambuk. Baya mancambuk, tes dicambuk, kada mau kana. Ada nang manangkis. Dicambuk lagi oleh malaikat, tes, kada mau kana, ada nang manangkis. Diitihi oleh malaikat, nangapa kah barangnya nang manangkis ngini? Sakali diitihi, wara ruti hangit. Ruti hangit nang malawani cambuk malaikat. Apa? Malaikat takup cambuk, datang ruti hangit, takup cambuk, datang ruti hangit. Nah, jar malaikat, "Ya Allah, kaya apa kisahnya ngini?" Ujar Allah Ta'ala, "Biarkan inya. Inya diselamatkan gara-gara inya ikhlas membantu orang lain walaupun dengan roti hangit." Bisa pian bayangkan kisah ini nah. Bersedekah pakai roti hangit aja bisa menyelamatkan pian di alam kubur. Mun dintu guru ai, aku malam ini malilang roti hangit ai. Tu hungang ngarannya. Mun nang hangit haja kawa nyalamatakan, apalagi nang kada hangit. Urang kaya itu bapikir. Kada pintar lalu. Roti, mentang-mentang kisahnya roti hangit, lu basadakah roti hangit ha. Talalu pintar ngarannya. Nah, inya tu dikias ngarannya, kias, dikias itu. Jadi bersedekah pakai roti hangit aja bisa menyelamatkan orang di dalam kubur. Apakan lagi yang lebih daripada itu? Ini macam-macam malam ini nah disumbangakan. Ada nang manyumbang apa ngarannya, bantal. Tu napa ngintu, kuper. Han. Wih, uma, mandau ada jua. Kan kada alang-alang tu, nang panjang tu nah. Tu tabubulik ka kalua tu, kana razia. Kana razia limbah am. Iya nah, kada gagampangan. Ada nang sanken tu nah, dispenser. Macam-macam disumbangkan. Ya Allah, lebih pada roti hangit ngini. Roti hangit aja bisa menyelamatkan orang dalam kubur, apalagi yang lebih daripada itu. Intinya sedekah itu bisa maulah kita bahagia dunia sampai akhirat. Bahkan sedekah itu bisa membuat orang lain meninggal dunianya dalam keadaan husnul khotimah. Orang nang pamurah hidupnya pacang husnul khotimah. Orang nang panyadakah hidupnya pacang husnul khotimah. Ada cerita zaman bahari. Diceritakan di dalam kitab itu, ada seorang yang beragama Majusi. Majusi itu orang yang menyembah api. Hidupnya setiap hari bertuhan dengan api. Ia menyembah api. Namanya Bahram. Bahram, lain Bahran lah. Bahram. Ba ha ra mim, Bahram. Bahram Al-Majusi. Si Bahram Al-Majusi ini hidup di zaman Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Al-Imam Abdullah bin Mubarak seorang wali besar pada zamannya. Beliau menunaikan ibadah haji, lalu beliau melakukan tawaf di Baitullah. Selesai melakukan tawaf, ternyata beliau mata mangantuk. Guring di Hijir Ismail. Ini kisah bahari lah. Kawa guring di Hijir Ismail. Wahini kawa lagi di anu sipak askar wara, nah guring di Hijir Ismail. Lain urusannya wahini. Ini kisah bahari. Taguring sidin. Sakalinya di dalam guring didatangi oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa nang bamimpi batamuan Nabi berarti bujur, karena jar Nabi, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna syaitana la yatamatsalu bi." Siapa nang malihat aku di dalam guring berarti bujuran malihat aku, karena syaitan kada kawa manyarupai aku. Datang Nabi kita Muhammad, "Wahai Abdullah bin Mubarak, sampaikan salamku kepada Bahram Al-Majusi dan padahkan lawan Bahram Al-Majusi bahwa inya sudah disediakan gedung di dalam surga." Takajut Abdullah bin Mubarak. Bangun daripada guring. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Kenapa maka beristighfar? Bingung. Masa Nabi Muhammad memadahkan orang yang tidak memeluk agama Islam bisa masuk surga? Masa kaya itu? Mustahil ngini. Sedangkan kuncinya orang hendak masuk surga wajib mengucap kalimat, dua kalimat syahadat. Tapi ini orang di luar daripada itu. Dijamin Nabi masuk surga. Apa kisahnya? Ah, kada, ni mimpi ini dari syaitan. Kada mungkin daripada Nabi Muhammad. Singkat cerita, guring lagi Abdullah bin Mubarak. Baudu sidin, sembahyang, guring lagi. Sekalinya dalam guring tamimpi pulang dengan mimpi yang sama. "Wahai Abdullah bin Mubarak, sampaikan salamku kepada Bahram Al-Majusi dan padahkan lawan inya bahwa inya sudah dapat tempat di dalam surga." Yakinlah beliau, baya bangun guring, sudah yakin bahwa mimpi itu memang bujur-bujur datang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singkat cerita, Abdullah bin Mubarak pun mancarii di mana rumah Bahram Al-Majusi. Mancarii sidin bejalan, set disisiri jalan. Akhirnya beliau batamuan di satu banua, ada rumah nang paling sugih. Batakun sidin lawan orang, "Ni rumah siapa?" jar sidin. Ujar urang, "Ini rumahnya Bahram Al-Majusi." Rumahnya Bahram Al-Majusi. "Iya kah?" jar sidin. "Inggih, ini rumahnya Bahram Al-Majusi." "Kebetulan," jar sidin, "aku ada urusan dengan beliau. Bisakah diantarkan aku ke rumahnya beliau?" "Bisa, wahai Imam." Diantarlah Al-Imam Abdullah bin Mubarak ke rumahnya Bahram Al-Majusi. Batamuan badua. Tatkala batamuan itu, Abdullah bin Mubarak mengatakan, "Wahai Bahram, ulun datang ke sini atas perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jikalau kada Nabi nang manyuruh ulun, ulun kada pacang ke sini. Tapi karena Nabi ulun memerintahkan ulun ke sini, ulun sampaikan pesan daripada Nabi ulun. Ulun pertama memadahkan bahwa pian dapat salam daripada Nabi Muhammad. Yang kedua, Nabi Muhammad mengatakan, pian dijamin sudah dapat gedung di dalam sorga. Yang ulun bingung, pian ini bukan kelompok kami. Pian ini kan di luar kami. Pian ini non kami. Kada sama dengan kami. Kenapa pian ni maka dijamin masuk surga? Bingung ulun nah. Ayo pang dibungkas rahasianya. Adakah rahasianya nang sampai maulah Nabi jadi mangirim salam lawan pian, lawan madahkan pian dapat gedung dalam surga? Apa resepnya? Apa amalannya? Tolonglah bagi lawan ulun." "Oh, dintu kah," jar Bahram Al-Majusi. Maka dijawab oleh Bahram Al-Majusi, aku ada bisi amalan. Satu, amalanku pernah manyumbang alat musik gasan pestanya orang Majusi. Alat musik itu bila dimainkan, orang Majusi asyik menari sampai mereka kada ingat diri. Bahkan sampai bisa, ampun maaf, terjadi seks bebas. Naudzubillah. Wah, jar Abdullah bin Mubarak, ini bukan amalan. Ngini jar sidin ngapa? Dusa ngini. Lain nang gawian baik nang ini nih. Ayo, yo, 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 cari lagi amalan nang lain. Loko ada. Ini lain ngini amalannya. Bujur ai ikam nukarakan alat musik, tapi ini kada mungkin maulah Allah Ta'ala ridho, kada mungkin. Ayo cari lagi amalan yang lain. Ada, jar Bahram Al-Majusi. Ulun bisi amalan mangawinakan anak-anak ulun sama dengan sapadangsanakan tu dikawinakan sidin. Anak sidin tu ampat lalaki, ampat bibini. Dikawinakan sidin sapasang-sapasang. Nah, dangsanak sama pada dangsanak. Perkawinan sedarah. Ading mangawini kaka, kaka mangawini ading. Itu anak-anak sidin dikawinakan kaya itu. Astagfirullah, jar Abdullah bin Mubarak. Ini lain amalan. Ini jahat ngini. Lain amalan nang ini nih. Kenapa kisahnya bakawinakan ading lawan kaka, kaka lawan ading dikawinakan? Mbah jar sidin, aku ni panyugihnya di banua. Kadada yang selevel dengan anakku. Baik kukawinakannya sapaadingan, nyata harta kada kemana-mana. Nah, ini nih pikiran Bahram Al-Majusi ini aneh banar nih. Ai, jar Abdullah bin Mubarak, lain, lain, lain gini. Ayo cari lagi amalannya, cari lagi. Cari lagi kalau kok ada. Ada ai jar sidin lagi amalanku sabuting. Anakku tu ada saikung lagi bibinian. Pambungsunya paling bungas sebanuaan zaman itu. Kadada nang lebih bungas daripada anakku. Anak orang sugih. Anak orang sugih bungas. Oh, ngarannya jua orang sugih, barasih, tajaga. Pokoknya anak sidin ni saraba lengkap. Maka putih, barasih, sempurna penampilan, mangararangga pulang. Neh, paham gerang mangararangga? Nah, iya am. Paham buhan Parenggian nih mangarangga. Tahu lah, Bu, mangarangga? Tahu ibu-ibu, mencari kararangga tu pang, gasan maunjun. Mangarangga ngarannya. Sempurna penampilan anaknya. Kucariakan jar sidin calon laki sabanuaan, kadada tahaba. Kadada dapat. Kucariakan ka mana-mana, kadada dapat. Aku mengambil keputusan, timbang-timbang anakku kada balaki, lebih baik aku nang mangawini. Akhirnya sidin nang mangawini anaknya. Singkat cerita, terjadi perkawinan. Hari itu banikahan, bahasa kita di sini kan, bapangantinan, aruh ganal, aruh nala. Ngerti lah aruh nala? Bahasa kami di Kalua, aruh nala tu aruh ganal. Aruh nala artinya aruhan nang ganal tu aruh nala bahasa kami. Aruh nala. Banyak bahasa Kalua tu nang unik-unik pian. Unik, aneh bahasanya. Urang lain kadada, inya ada bahasanya. Nah, itu pang dah takdir jadi urang Kalua. Kaya jalan ka Parenggian, banyak banar nang lunau. Lunau, lunau. Ngerti lah kalo lunau? Lunau tu licak nang babanyu tu, nah, lunau ngarannya. Lunau, banyak banar jalan lunau di sini, kasihan. Nya anu pang, apa, bupatinya kada mau diaspal. Nyata ai bupati kada mau diaspal. Baaspal bupati mati sidin. Sabar ha. Hadangi, insyaallah babaik haja jalan kena lah. Nya baik masuk ka sini satumat ai jajak. Nang ini nang liuk, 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 lunau, liuk, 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 lunau. Allah. Nasib, nasib. Tahu ai. Sabar lah. Timbul ada lih kampung di dalam sini nih. Jauhnya bapajal ka dalam sini nah. Ulun puga tajajak ini. Suah jajak lah lalu. Nah, Landang umur jar orang tuha tajajak kampung Parenggean. Ulun kira paiwakan sini. Paringgian tuh ulun kira gawiannya tukang pasang ringgi. Nah, ini bujur aja lah. Oh, bujur jar sidin. Nah, parenggian tuh artinya tukang pasang ringgi. Gasan mencari iwak tuh, karena banyak nama iwak, jadi jadinya parenggean. Parenggean. Cuma tulisannya tuh pakai e kan, parenggean. Bacaannya. Kalau orang Kalua, e itu dasar e bujuran baca. Bila nulis julak, julak tuh kada mau J U J L A L kah, julak tuh kada mau. Orang Kalua J U J L E L kah, julek. Itu orang Kalua memang e itu memang kayak itu sudah. Mau ke mana, ke mana itu kan kawannya Malaysia. Dan salah satu padatuan Malaysia tuh memang ada Kalua. Kalua. Jadi yang salah satu terdahulu diaman di Malaysia tuh urang Kalua. Sampai sekarang di daerah Perak itu, di kota, ada komunitas kampung spesial Kalua. Spesial orang Kalua. Sudah nelponi ulun, nyuruh ke Malaysia, sebulanan disuruh bediam di sana. Bulan puasa, ulun kada hakun. Kenapa kada hakun? Ya, kena dulu jar ulun. Balum lagi mun sabulanan, ulun ja kada sanggup. Jaka 10 hari kah, ada ja mamanisnya kaya itu. Bujur ai, bini dibawa misalnya kan, tetap ai kada nyaman jua. Kada nyaman jua pang. Malaysia ya, ada gagama. Mau ke mana? Handak ke sana. Handak ke WC kada, ke tandas. WC itu tandas bahasa buhan Malaysia. Mau ke tandas jar. Allah ya Rabb. Akhirnya bakawinan, aruh nala hari siang tu kan, makan pesta besar-besaran. Akhirnya malam pertama. Ketika malam pertama, apa yang terjadi? Malam pertama, babaya si Bahram handak bahubungan badan lawan anaknya, tiba-tiba sidin kan sudah bapacul, dah siap nah, siap tempur dah nih. Nah, pacul, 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 pacul. Pas paampihan macul salawar, tok, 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 jar. Ada nang mangatok lawang. Tok, tok, tok. Mualnya jar sidin. Kada tahu dia urang malam pertama dikatok-katok. Siapa jar sidin ngini, si bangsat, mual banar. Wah, bangsat. Takaluar di muntung bangsat kaya apa. Bukai sidin lawang. Eh, sakalinya acil-acil datang. Maapa acilnya bamamalaman datang? Maaf, Pak Bahram, ulun minta api. Oh, minta api. Eh, nggih, nggih, nggih. Ditingkisakan sidin ai. Ces, ditingkisakan, banyala culuk. Tulak bibini tadi, tutup sidin lawang, kunci. Masuk pulang ka kamar, lurut pulang. Imbah malurut, tok, tok, tok. Mualnya jar sidin. Dua kali gagal dah nah. Kada paham lalu nang ini nih. Bukai lawang, acil nang tadi pulang. Napa, Cil, babulik pulang? Nang tadi apinya pajah. Minta baasa. Oh iya kah? Hidupiakan pulang. Tak, hidupiakan apinya. Bulik si acil, kunci pulang lawang. Masuk ka kamar, lurut salawar pulang. Baya malurut, tok, tok, tok. Mual jar sidin. Talu kali dah nah. Awas jar sidin. Bila urangnya sama, nang ketiga nih sama manusianya nang datang, kuiringi kena. Kaluku mata-mata perampok wara ai ngini. Kan sidin panyugihnya di banua. Kaluku mata-mata perampok. Sakali sidin mambukai, acil nang tadi pulang. Napa, Cil? Minta api. Nang tadi pajah. Minta api baasa. Oh, ya, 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 ya. Akhirnya dibari pulang api. Tapi nang ngini dibuntuti oleh Bahram Al-Majusi. Dibuntuti pian. Imbah maminta api, nang katiga ni nih diiringi di balakang bagamatan, diiringi, diiringi, diiringi. Nah, apa yang terjadi setelah beliau mairingi? Ternyata, ternyata imbah diiringi sidin, bibini tadi mamatii lawan api. Jadi, api itu sebujurannya kada pajah sorangan, tapi ditiup oleh sidin. Masuk ke dalam gubuk, di dalam situ ada bibinian, apa, si acil tadi masuk ke dalam situ, ada anak-anaknya nang masih halus. Manangisan semuanya. Ma, adakah pian dapat makanan dari Bahram Al-Majusi? Jawaban umanya, nak, kita dilarang oleh agama kita minta-minta. Tapi ini kadangaran oleh Bahram Al-Majusi. Maka dengan hati yang tulus ikhlas, Bahram Al-Majusi bulik maambilakan baras, maambilakan gandum, maambilakan lauk-lauknya, lengkap semuanya, diantarnya ke dalam gubuk tadi. Acilnya, kanapa pian kada bapadah mulai tadi? Jaka bapadah ha mulai tadi. Kada papa, ulun bisa mambarii pian. Kada, wahai Bahram, agama kami malarang minta-minta. Maka kami pun kada purun bapadah handak minta makan. Tapi karena pian di sini maantari, ya sudah, ulun tarima. Ulun tarima dan ulun doakan mudah-mudahan berkat belas kasihan pian lawan kami, ulun doakan mudahan pian kada meninggal dunia kecuali sudah mengucap dua kalimat syahadat. Akhirnya cerita itu tersampaikan kepada Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Nah, jar Abdullah bin Mubarak, ini nang bujur nih. Ini amalan nang bujur. Ini amalan nang maulah Rasulullah membuat mengirim salam lawan pian. Rasulullah, Allah menyediakan gedung di dalam sorga lawan pian gara-gara amalan ini. Inilah nang maulah pian dapat jaminan gedung di dalam sorga. Bagaimana, wahai Bahram Al-Majusi? Tertarikkah pian mendengar cerita seperti ini? Iya, jar sidin. Tertarik aku. Ini Islam ni ternyata luar biasa. Dipikir-pikir oleh beliau, setelah beliau mendengar cerita dari Abdullah bin Mubarak tadi, maka beliau pun menyatakan, "Wahai Abdullah bin Mubarak, bimbinglah aku membaca dua kalimat syahadat." Akhirnya, beliau pun membaca, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tuntung basyahadat, Bahram Al-Majusi langsung kena serangan jantung, meninggal dunia. Belum sempat sembahyang, belum sempat puasa, belum sempat berzakat, belum sempat haji, tapi beliau langsung masuk ke dalam sorga, disediakan gedung di dalam sorga. Ini semuaan modalnya cuma sebuting, baisi sifat pemurah, katuju basodakoh. Nah, maka malam hari ini ulun mengajak pian-pian barataan, mari sedikit sorang kita menyumbangkan harta kita untuk mangginii terselesaikannya, apa namanya nih, yang direncanakan oleh panitia. Mudah-mudahan berkat bantuan dari kita, apa yang dihajatkan panitia segera terkabulkan. Ni ulun kulilingkan sorban nang ada di bahu ulun. Mari kita bersama-sama maisii. Mudah-mudahan duit ini bisa membantu panitia untuk menyelesaikan apa yang direncanakan. Mudah-mudahan nang maisii ini sorban, apa yang diniatakannya qabul, apa yang dihajatkannya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, ini sorban ni dosa dibulikakan, langsung dilelang aja. Nah, oke. Ampar. Ulun ku dahulu misi. Ini juru urang wara basadakah, gurunya kada basadakah. Nah, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaih. Oke. Oke, tu jangan dibulikakan lagi kena lah, langsung dilelang aja. Nah, inilah yang dapat ulun sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silahkan lanjut lelang. Lelang kembali. Yang, nah, ada ayam panggang, Bu, yang belum dapat ayam panggang. Kami lelang pada malam ini lagi lah. Sisa sedikit aja lagi ayam panggangnya. Ayo, dari hamba Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Fastabiqul khairat, berapa beramal? Istana oleh-oleh bulik. 300. Oleh-oleh bulik malam ini, malam terakhir, 500. 600. 700. 700. 800. 800. Malam ini. Siapa 800 tadi? Siapa 800? Ya, 800. 800. Sahuti, Cil. Ayo, Cil, handak kada? Satu kali, Belum, belum. Dua kali, tiga kali antarakan. Nang 800 ribu rupiah. 800 ribu. Nah, Ji. Oh. Sahut, Ji. Oke lah. Nah, ada sesuatu oleh-oleh dari Banjarmasin. Nah, di sini ada Guru Yanur kita, kalender 2022. Ya. Oh, ini tuh ya. Ayo. Ada foto guru kita di sini. Buat kenang-kenangan dari Banjarmasin. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut asma Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, taruh harga 200. 200. Nah, 500. Oh, wih, sidin ikam. Tujuh setengah. Tujuh setengah tabelirit pian. Nah, ikam ai. Handak jua sidin sakalinya. Heeh. Handak jua sidin tujuh setengah, nah kayapa pian nang 500? Hah, handak kada pian? Oh, kada dapat tabelirit. Takanu ja sidin, tabelirit banar ampun sidin. Oh, nah siapa tertinggi jar bafoto lawan sidin. Bonus foto lawan Guru Yanur. Langsung bafoto nih. Langsung beliau Guru Yanur menyerahkan 750 ribu rupiah. Nah, ya Amang Haji jua di belakang nah. Sejuta aja sidin. Allahumma sholli ala Muhammad. Sejuta 200. Nah, ikam ya Allahumma sholli wa sallim. 12 kayapa Mang Haji? Eh, Mang Haji. Sungguh mulia. 12 setengah. 12 setengah. Kayapa habar? Sejuta setengah. Dua. Sejuta setengah, apa habar nang 12 setengah? Handak bafoto dua sidin langsung. 15. Naik lagi, naik, naik. Kayapa nang 12 setengah? Pedagang kaki lima. Haji Naparin, bagaimana Haji Naparin? Yang menanggung hidup istri dan anak-anaknya, berpenghasilan tak seberapa, tapi ternyata bisa naik haji memenuhi panggilan ilahi. 15 satu kali, dua kali, tiga kali, nah aja nang 15. Bafoto sini dua Guru Yanur. Ya, maju yang tuh Mang Haji yang tuh. Foto langsung. Yang 15. 15 naik, 15. Ayo, sidin menyerahkan langsung. Satu setengah naik. Haji siapa? Kada usah supan lah. Tempuluh ada sidin, paling kita panjang umur. Ya, Pak Haji Husni katanya. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut asma Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Lima. Walau anna Qur'anan suyirat bihil jibalu au qutti'at bihil ardu au kullima bihil mauta balillahil amru jami'a. Taruh harga 200. 500. 500. Lima setengah. Lima setengah. 600. 600, 2000. Aku, siapa angsulannya nih? Ada di sini 40 ribu. Enam setengah. Enam setengah. 650 ribu rupiah. Satu kali. 700 ribu. Wah, panjang umur bulah. 800. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sajuta maulana, ya maulana, ya syami'u du'ana. Antarakan ja nang sajuta. Nah. Kada kebagian. Dengarkanlah doaku, kata Allah, kata hambanya. Siapa yang meminta, niscaya aku akan kabulkan doamu. Barang baku, barang baku. Ya Allah. Anak bemandau segala macam lah. Belum makan wadai kalau kita. Oh, takut saya. Oh ya Allah. Iya, ulun takutan pian mana itu mana aku melelangakannya. Nah. Ya, langsung, langsung. Pedang, pedang apa samurai? Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Jadi siapa kan lah? Wih, begedek nah. Foto apa foto dulu, apa foto? Pedang, pedang, pedang. Taruh harga berapa? 200. 200. Pedang, pedang, pedang. Mahal banar pedang nang ini, ulun kada nukar pan. 200 kada nukar pan. Banyak, banyak yang di rumah. Sini buktinya. 200 ribu. Pedang tongkat, pedang tongkat. Kayak apa? Amun ibu-ibu pasti kada suka lah, Bu lah. 300. Ah, 300. Gasan makan menumbak sawit lah. Ada kamu kah? Oh. Eh, ulun kada wani. Ngeri ulun, keingatan apakah? Ingatan daya. 300 ribu. Ya, Pak. Ditahan, ditahan. Nah, Bapak Haji Am, 1 juta aja sidin. Sidin tahu pang harganya mahal. Sejuta kaya apa nang 300. Nah. Amang Haji siapa gerang pian nih? Mang Haji siapa sidin? Sidin jua maksudnya. Di antara dua pian lah. Balum. Oh. Heeh. Nah, kaya apa nang 300 ribu? Nyeram. Sejuta jar sidin. Kada ada ah, urang mau menambahi. Ulun ke depan 100 ribu gin ke depan ulun baik wadai. Antar, antar. Takutan ulun. Nyeram, dapat sejuta. Oh. Antar. Oh. Ini pedang gasan dihadiahkan gasan Guru Yanor ya. Manikah sidin bawanya bulik. Ma ai. Gal pina apa? Nah, sidin handak mambari gasan Guru Yanor. Nah, kita bacakan selawat. Maulana ya Maulana, ya Sami' du'ana. Maulana ya Maulana, ya Sami' du'ana. Nah, semoga amal ibadah sidin diterima di sisi Allah. Amin. Dapat pedang sidin bulik. Heeh. Sorban guru. Guru kah? Minta dilelangkan dulu, Guru. Aja. Ah. Guru yang melelangnya aja. Awas. Pak Taib minta guru yang melelangnya. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Nah. Guru yang melelangnya aja. Biar minta guru. SKPD mau minta dari Guru Yanur. Kalau tambus dulu. Langsung bangga pada sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sorban seadanya. Jangan mandang sorbannya, pandang nang ampunnya. Oh. Ya. Bujur. Bismillahirrahmanirrahim. Andak harga berapa? Sejuta. Sejuta. 2 juta. Hah? Dua setengah. 5 juta, masya Allah. Lima setengah. Satu kali 5 juta. 5 juta setengah. 5 juta setengah. 6 juta. Mana enam mana? 6 juta di muka. 7 juta di muka, masya Allah. Tujuh setengah. Tujuh setengah. Tujuh setengah. 7 juta setengah. Terus, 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 naik terus, terus. 8 juta. 8 juta. Delapan setengah. 8 juta. Delapan setengah. Delapan setengah. Ya, lanjut. 9 juta. Sembilan setengah. Sembilan setengah. 10. 10 juta, masya Allah. Satu kali 10 juta. 11 juta. 11 juta, masya Allah. 11 juta. 11 juta. 12 juta, masya Allah, 12. 12 juta, satu kali 12 juta. 13 juta. 13 juta, masya Allah. Kayak apa yang di muka? Tabulirit, eh, tabulirit, eh. Karase, Mang Haji, karase. 13. Satu kali 13 juta. 14 juta. 14, apa habar nang 13? 15 juta. 15 juta. 15. 15 juta. Apa habar? Kami sakali panen ja. Halo, Pak Camat, apa habar, Pak Camat? 15 juta. Iya. Ayo, 15, 15. Tabulirit, euy. Langsung diberi ijazah. Alhamdulillah. 15 juta. Ayo. 16 juta. 16 juta, Masya Allah. 16, apa habar nang 15? Allah, Allah, Allah. Allah. 20 juta. 20 juta, Masya Allah, Alhamdulillah. Kami. Barokah, barokah. Selawat, Guru, selawat, Guru. 20 juta. Selawatakan, jar. Satu kali 20 juta. Dua kali. Tiga kali. Alhamdulillah. Antar. Pak Ji, naik, Pak Ji. Dari SKPD. Diberi ijazahnya, Guru. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mau Amang Undul menelpon. 800 lawan 500. Ya, ya, oke. Lanjut, lanjut. Allahu Akbar. Ya, kayak kanan. Allah salah sayyidina. Bafoto dulu, bafoto, bafoto, bafoto dulu sini. Lindungi, lindungi. Foto, foto. Lindung di muka. Lindung. Kita. Jadi kembali kami informasikan bahwa subuh nanti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Informasikan kembali untuk kaum muslimin yang ingin nanti bersama Guru Yanur untuk sholat berjamaah subuh di Masjid At-Taqwa. Jangan bulik dulu urang pian, barang lelangan masih banyak. Di At-Taqwa ya, Masjid At-Taqwa. Oke ya, kita lanjut kembali. Air. Ayo, apa? Banyu dari guru, biar anak pian pintar, jadi anak yang soleh, yang macal-macal telah bisa. 500 antarakan. Oh ya Allah, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihnya dibuka ai tadi lah. Doanya supaya masuk ke dalamnya tuh. Dipisiti di tuh bobot anunya, tutupnya. Undang galah, undang. 500. Selendang kah, Guru? Hah? Selendang nih kah? Hah? Itu aja langsung berapa wani? Ya, telur masih ada yang Selendang, Guru, berapa wani? Mendapatkan telur itiknya masih ada di Ayo, selendang, Guru. Ya, selendang, Guru. Berapa? 1 juta. Ayo, siapa 1 juta? Ayo aja, Parin. Ayo, selendang, Guru. Nah, julung mikrofonnya, Guru. Julung, julung, Guru. 2 juta. Kak, 2 juta. 2 juta. Ayo, selendang, Guru, 2 juta. Saut Icil, saut Icil. 2 juta setengah. Bisa tapacul gamis guru nih, nih. Malam tadi Guru Nopal tapacul. Ayo, dua setengah. Ya. Ayo, 2 juta setengah. Ayo, dua setengah. Ayo. 2 juta setengah. Itu maulah kada cukup tuh, Mak, 10 juta tuh. Ini namanya habwah. Habwah. Habwah itu biasa untuk mengikat waktu duduk, kita maikat pinggang atau maikat dangkung. Biasa kan Rasulullah itu bisa duduk ihtiba. Ihtiba itu artinya duduk memeluk lintuhut, tapi dalam keadaan santai, bukan dalam keadaan apa yang resmi, yang di hadapan apa forum resmi itu kada. Santai-santai itu Nabi kayak itu duduknya. Nah. Itu. Nah. Amun orang bahari kadada ngini, lalu tapih diulah unggat-unggat apong. Kayunan. Bahari nah. Ini nyaman nih kalau sudah kayak ini, orang Arab tuh biasanya teguring lagi gitu. Ini kayaknya sandaran, nah sandaran kayak itu. Ayo. Habwah. Ini biasa cara duduk Nabi itu bisa seperti ini. Orang-orang Hadramaut rata-rata apa biasa memakai ini. Bah, bisa laku 10 juta nih. Dua setengah. Dua setengah. 3 juta. 3 juta. 3 juta. Ayo, 3 juta. Lanjut. Lanjut. Ayo, 3 juta. Ayo, Pak Camat, Pak Kapolsek. 3 juta. Jadi yang tidak punya uang bisa ngutang dulu, nggak apa-apa ya. Seminggu saya akan beri waktu. Ayo, 3.010.000, Haji Kipli. Tiga setengah. 3,5 juta. Nang kaya apa 3 juta 10? Ayo, 3,5 juta. Kada malapas guru 3,5 juta tuh. Jauh kakak luasan. Ini baguringan di sini kita nih. Ayo, 3,5 juta. 3.500.000. 3.500.000. Iya, 3.500.000. Ayo. Ayo, Haji Parin. Tabulirit. Ui. Haji Sahid. 3.500.000. Kami nyahut wadai aja. 3.500.000. Deal. Anjur. Satu kali, dua kali, antar. Sini, sini, sini. Siapa tadi? Siapa? Ke sini, maju ke depan. Pak Camat. Maju, maju. Siapa? Maju. Pak Camat. Maju, Pak Camat. Maju, Pak Camat. Alhamdulillah, Pak Camat ke depan, Pak Camat. Pak Camat. Maju ke panggung, Pak Camat. Antar sini aja ya. Antar aja, antarkan ya. Antar aja. Antar. Apa perlu guru mantar? Kakinya rigat. Iya, ke sini. Alhamdulillah, Pak Camat maju. Bafoto dengan Guru Yanur. Ini lawas lagi mendapat sidin. Selendangkannya, Pak Guru. Enggak ada kaluasan nah. Ya, boleh maju ke depan nih, Pak Camat. Apa sekampung kalau sidin. Ayo, apa kasih? Lain. Lanjut, lanjut. Lanjut lagi. Mana Ibu tadi? Silakan Pak Camat foto bareng sama. Nah, ini camat kita, Camat Parenggian, Guru. Nah, 5 juta. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaih. Nah, panjang umur Pak Camat. Foto Pak Camat. Mana HP tadi? Udah, lanjut lagi, lanjut lagi. Fotonya mana? Tok, fotokan, Tok. Hei. Fotokan, foto dulu. Apa ini? Nah. Papa. Lengkap. Baju kembar. Nah. Lagi tegang melihat Pak Camat. Itu apa, Bu? Iya. Apa itu, Bu? Ini kah? Dari siapa? Dari hamba Allah. Ini perlengkapan anak sekolah. Lengkap dengan polpen, pensil, buku. Nah, ada spidol, ada Tipp-Ex, ada. Nah, gasan anak sekolah. Ayo, yang sayang anak. Berapa beramal? 100. 100. 200. Nah, 200. Dua setengah. Dua setengah. Dua setengah, satu kali, dua kali, tiga kali antarakan. Hancur 2,5 juta.